Iyo, tambah manggadang mah, Dek. Nah, mancaliak bana ayam, ayam abih tadi. Di Pasar Bawah, Bang, TKP di Los Karambia jo Los Maco. Bang, warga banyak di dalam tu, Bang, di Los Sapuang tu dia. Bang Chan, ndak ado toa do, Bang Chan. Apo nan urang marami di dalam tu nonton, Bang Chan, ah. Tak bisa jeman lai. Api semakin meluas. Yang tidak membantu, tolong keluar! Ndak tadanga tu doh, Chan. Masih namaik ni kalua tadi. Alah. Aja lah, Chan. Nyo lah kato ka Los Macho. Di Los Macho nak, Bang, dek? Lamo jalan. Oh, itulah di Los Macho tu, lamo bana tu. Sana Los Pekiang tu tibo. Los Pekiang lah. Ah, gadang dia. Gadang dia. Nan mancaliak di mato, nan bana ayam tadi tu. Baratuih. Sampai tabaka partamo. Tabaka ayam tu. Bang. Romi Pulai Flores, kejadian di Pasar Bawah, tepatnya di Los Karambia menuju Los Macho. Eh, ndak. Kawan dak di bawah, dalam dah. Kawan dak di dalam, tu tadi aia di dalam dah. Iyo. Aia tu dia lepas dulu dari sana. Ndak, Los Macho baru. Tapuang, tapuang dah. Iyo. Oke, ko. Inyo di bawah amak manonton, duduak lah ni rabah beko amak. Duduak lalu. Alah dari dalam tadi. Di Pasar Bawah Bukittinggi, Bang Be.